Honorable member songno kha kaham tei hamjakma rogwi, tini chini borom gwnang MDC motion twi phaimani uporo chini Honorable MDC, EM rok je kok samani discussion khaimani, belai uansukjaknai kok, belai nangmani kok, chwng kaisa high level committee form khaiwi omo haino chwng resolution khainani bagwi chesta khlainai. Chini Honorable Chairman ni bisingtwino committee kaisa form khairokha hinkhe chanai. Chwng kwbangmano nugo omo hai, 2010 rogo ang bo nukha. Tini chini borom gwnang MDC je motion twi phaimani omo sara Tripura o no omo hai tuki taka problem nukjagwi phaio. Saimakha aroni bisingtwi 3500 voter. Sudu tabuk boni Don Bilas bai Fortikai moja o simi no age ADC village committee ni electoral voter o tongmani. Phiya tabuk gram panchayat election wngnai hwnwi aro jaga include wngwi thangkha. Hingkhe omo to belai khe durbhagyo. Tani khe last time ADC bo vote o, tabuk panchayat election wngkhe haini hai panchayat election vote o phisinai. Hingkhe borok actual boroni resident hwnwi ronjak sinai. Na ADC ni hin ronjaknai, na general hwnwi ronjaknai. Omo chwng Rajya Sarkar bai kok salaiwi daitwini solution khainani nango. Last time ang nukha 2010. Chini borom gwnang MDC Samrat Jamatia ni amchaio Gangpira hwnwi tongo. A jagani 2010 o hinkhe bo vote bacha phuru, 2010 vote bacha phuru Gangpira o boni ADC o vote romani. Kintu boni pore gram panchayat jephuru election wngkha, aphuru hinkhe pura para kaisa o gram panchayat o duljak kha. Hinkhe aphuru all party meeting rok nungjago, haini bang ang o jora o thangmani nukha. Borokni para no ADC o tongmani aro thangpaimani. Hinkhe ang aphuru bo log loge DM bai kok salaiwi thung electoral roll kariwi rwkha. Je omo naidi last 2010 o election wngphuru se ADC o vote o. Bahai khe tabok oro jaga gram panchayat o borokni bumung kakha. Omono daiti remove khaidi. Hai hwnwi hwnwi aphuru bo remove khaijak paikha. Hingkhe omo hai khe kwbangma Omorpur o bo gotna tongo, nini Santri Bazar o bo gotna tongo, norni koyekta part kisa kisa no chwng hoito mane sawi maya je borok para kaisa ni borok thangwi thangkha, chwng normally para ni borok rok claim khaiya hinkhe chwng sai maya. Hani bangwi chwng omo joto miliwi kaisa oroni bising committee khajaknai, khajakni wngthung chini chairman sir ni khairokha hinkhe chanai. Chwng oroni house ni joto member rokni bisingtwi khawi kaisa visit thangwi immediately tani hinkhe election, panchayat election somboboto takni mas paikha kha hinkhe ba prothom saptaho ni declare wngwi thangmani sombhabona tongo. Hingkhe chwng omo immediately action nalainani nangnai. Hingkhe committee wngwi khawi chwng immediate bono particular je tabok je simani no phano at least omono tabok oroni remove khaidi. Hai hwnwi phano ma salaigranai poroborti kal o jate omo hai wngya na twi omo bo chwng ma salainai. Hingkhe aswk no chwng jotono hambai. Chini MDC je Birendra Debbarma je ekdom joruri je bisoi twi je motion narwkmani, aboni bisoi twi ano kok sanani sujog rimani bagwi mananiya borom gwnang chairman no ang belai khe hambai. Tini ei je chini ADC elakani bibhinno bisoi twi ani tabuk to chwng ek loge no chini kwcham opposition leader tongnai bobo somorthon khlaikha ei je bisoi twiye. Ebong omo hai khaiye chwng sudu ang mone khaio, sudu chini MDC Dhiren Debbarmani elaka manya, bibhinno jagao ei je chini education EM je samani bibhinno elaka o omo hai khlaiye chini ADC ni jaga hoitoba ADC ni je voters rok general elaka o ba borok thangmani tongo. Oro kaisa ang mananiya chairman no sinani muchungo bini obotwi. Ang kaisa sio je jeta je elaka, borok je ADC ni je general thangnai, onek somoyo borok bektigoto bhabe elaka ba booth wise, ba elaka wise, VC wise, borok nijoswo swo isa application rwgwi thangmani rok de tong. Obo bo chwng ADC ni bwkhak tei chwng bono chirwi naijani nangnai. Ang asa khaio omo hai kuno wngwi manglak chini ADC elakani voter rok, Tiprasa rok omo hai uansukmung tonglak. Hai phano chwng committee khaiwi ebong committee khai paimani poreo omo hai khe kisa cherwi naiwi sudu chini Dhiren Babuni elaka manya, bibhinno jagao, bishes khe ani samung to omo hai to headache kwrwi, joto elaka obo village committee, ebong bishes khe ani onnano MDC rokni elaka rogo omo hai rok di tongo, abono cherwi naiwi ebong kaham khe todonto khainani bagwi ang jotono koinai, tai aswk sagwi ani kok orono pairikha. Hambai jotono. Establish of Village Committee, 8th Amendment, 2024, obo Honorable CM, oro bill tisanai, mo bill o discussion wngnai, ebong tinino mo bill House o pass mangnai. Second, ADC Constitution, Election and Conduct of Business Rule, 21st Amendment Rules, obo khai withdraw wngnai. Earlier mo bill House o tisajakha, pass bo wngkha, obo oro withdraw wngnai. Third number, ADC Constitution, Election and Conduct of Business, 21st Amendment Rules, 24. Obo bo oro introduction wngnai, discussion wngnai, House bai pass khaijaknai. Number 4, TTAADC salaries, allowances and other benefits of chairman, chief executive member, executive members and leader of opposition and salaries, allowances and pension of the members of TTAADC, 13 Amendment Rules, tini mo House o withdrawn khaijaknai. Next, Trade License and Control, First Amendment Rules 2022, total already eight times, 8 days discussion wngkha. Mo bill 10 din House o discussion khainani dorkar. Already 8 days wngjakha, tini abo discussion khaikha kai 9 days romjaknai, another 1 day discussion khaikha kai House o pass khaijaknai. Tei kaisa obo wngkha ADC Administration of Justice Rules 2022, pending bill referred to the committee for examination under Rule 199 of the Tripura Tribal Area Autonomous District Council Constitution, Election and Conduct of Business Rules 1985. Tei kaisa last, TTAADC Land Allotment and Use 2022 pending bill. Mo bo haino refer to the committee for examination under Rule 199 of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Constitution, Election and Conduct of Business Rule. Ang tabuk borom gwnang CM mohodoy no obono House o tisa. Chairman no kaham tei phung kaham yapharo. Tini chini o House o je demand twi phaimani chini borom gwnang MDC Mwchang Birendra Debbarma. Bini abo belai kheno important. Tei chini bwskango sai thangnai chini okra rok bo saka. Omo hai kwbangma chini TTAADC ni amchaio, eba chini amchaio obo wngjak tongo. Even bini amchai haino tabuk thai chini borom gwnang MDC Hongso Tripura sai thangkha. Bini aro bo tongo, tei chini joto jaga chwng cherwi kaham khe naikha, omo hai jaga chwng manjago. Jemon ani area bo ADC area ni gana gini je chini Tiprasa tongmani, jemon Bottoli kami hairok, Seratoli bai nanglaijak, jemon chini Podobil je bazar tongmani, ayang narwk ani ADC jora wngwi tongwi kha, ADC, general election phuru khe borok tei kaisa non ST reserve seat o thangwi borok vote ma rikha, omo kwbangma problem tongo area ni. Omo hai khe twi chwng tongmo jodi chini je Tiprasa deprive wngwi tongmani, omono tongmo jodi chwng village committee omo hai khe je rutuk rutugwi je karjak tongnai rokno chwng omo hai khe dai khlai man hwnkhe in future o chini borokni bagwi belai kheno kaham wngnai. Tamni hai khe joto je amchaini je develop wng tongmani eba samung wng tongmani bebak chwng village committee through twino chwng abono bo chwng khlai mano. Tabuk je chwng je o je jora je chini village committee ADC je election wngya wng tongmani, obo bo chwng kwbangma problem face khai tongo. Phung ai kheno chwng call mano chini amchai rok uri khe bo chwng chini lukurokni thani chwng koimung mano. Sir, chini area o lama hamya wng tongkha, chini area o street light nangwi tongkha, chini area o kheto o ban baimani twi khaijak wngwi chwng mai bar mai wngwi tongkha, omo kwbangma ja problem face khai tongo. Hwnkhe omo haino je tini chini borok mano je Dhiren Debbarma je o je o demand khaimani o jaga rogo, omo hai khe bo kwbangma ja face khai tongo, tei chini demand khaijak jaga kwbangma tongo, jeta chwng rutugwi chair nai maya. Omo hai khe chwng chini TTAADC haphangni bwkhaktwi chwng bono chwng omo hai kheno chwng initiative nawi chini state no bo chwng koinai, jahate chini o je problem rokno chini lukurokni je interest o chini in future ni bagwi chwng dakti dakti khe omo hai khe cherwi naiwi jani jani constituency ni bisingo je problem tongmano chwng as a representative hisabe chini amchaini lukurokni je problem no chwng solve khaina bagwi chwng try khlai tongo, eba chini joto adong sono jani jani constituency o belai kheno sakthari samung khlai tongo, chwng nukjagwi tongo. Phiya ba chwng system o kisa problem tongmani bagwi chwng abono chwng success khlai maya wngwi tongo. But hopefully, tei chini borok mwnang bo sai tangkha ta, agi to chini single engine tongmani double engine kha, double engine triple engine kha, tabuk triple engine o chwng hopefully chwng chini lukurokni bagwi bongni je dreams no chwng fulfill khaina bagwi chwng o house ni je khoroksa khoroksa adong chwng kwrwnglaimani bisingtwi, kaham communication tongmani bisingtwi, chwng jemon ani Ramchandragarh problem wngmano bo, tumung jodi chini borom gwnang CM ni problem ni bo feel wngkha, tabuk ani je, tabuk chini Koromsoro je problem tongo bo ang ani problem ni feel wngkha, ang je khoroksa khoroksa ni je problem tongmano chwng jotono kha nanglaiwi eba communicate kaham khe khlaiwi chwng omo feel khaikha chini amchaini lukurok bo chwng bongni je dreams rokno chwng fulfill khlai man kha khlaio, omo hai khe bwskang jorao chini bubagra naikol thangbai, chini Honorable CM ni chidulmung bai tei joto house ni chini adong songni khoroksa khoroksa ni chaitokmung bai chwng in future o chwng chini lukurokni bagwi chwng o demand rokno chwng fulfill khlai mani kha kao tei chwng khlainai tei chwng chaitokgwi tongo. Tei aswk sawino ani kok samano suri stung tei khulumkha, hambai, jotono kha kaham. Sixth Schedule District Council Tripura ni Bidhan Sabha o achaiya. Joto sio. Sixth Schedule District Council 49 Constitution Amendment khlaiwi Bharat ni Lok Sabha o achaio. Bini lokho uddesho onek kotor, onek kuchuk. Tabuk Sixth Schedule Constitution o kaisa dara tongo, any village, any area exclude mano, any village include mano. Tabuk oro je alochona khaimani abo very serious matter. Governor, His Excellency of Governor, one man committee kaisa commission khlaiwi bo village ADC area ni phataro thangnai, bo village ADC, inside ADC o phaina muchung, bongni thani option nawi bo kaisa counseling khaiwi decision nawi. Kintu oro je serious matter, without any consent, without any concern, without any discussion, Governor ni kono notification chhara, 2010 sal ADC general election jora mo tinta village ADC area o tongo. Kono kono jaga bo haino abono ichhakrito bhabe ani member sunirdishto bhabe saliya. Nischoi oro kuno political party panchayat nirbachon rogo othoba kuno kuno nirbachon rogo subida ni bagwi amtwi khai tongo, obo khai maya. Council o motion tubumani uddesho wngkha chairman kuno rule rimaya, mo matter council o discuss wngkha, ar council ni je authority, leader of the house, je treasury bench tongnai rok, tabuk joto members tongnai rok daityo nawi amtwi hai ADC ni bagwi kopal hamya, future o chini khoti wngnai jat gotona wng tongmani no. ADC prosason, ADC is not government. ADC prosason, ADC administrative obo strong no initiative nawi action nanani uchit. Haya kai twrwk twrwk ADC area khosogwi thanai. Romni Durganagar panchayat bishal area, Champanagar panchayat bishal area, Bishramganj bishal area, 1982 seventh schedule ni jorao inside ADC, 1985 first sixth schedule election wngphuru bo inside ADC amtwi area twrwk twrwk ADC area ni nokhorwi thango. Whereas abo tabuk revenue collection khaina moto spot. Boni bagwi ang ani present je chini oro ADC administration chalok tongnai rokno ang rule khaina muchungo, mo beparo norok serious step nawi His Excellency chini Governor bai malai lai aborokno khaidi. Ar tei kaisa kok ang sana muchungo, already je village rok ADC area ni phataro thangkha, borok ADC area ni phataro thangnani bagwi Governor bai kok salaiwi amtwi khaija tong, abo nwng ma naituknai. Jemon Kamalpur ni kaisa village area Oporeskor, Oporeskor area ni bororok, inside ADC ni area ni bororok, borok Governor no memorandum rwi tongo, chwng ADC o tongya, ADC area ni phataro thangnai. Amtwi khe kebo thangkha kai, obo kichu khai maya. Aswk. Jai hok, tabuk chini next agenda. Abo Birendra Debbarma khe motion tumani. Obo belai kheno jorani bisingtwino tubjak kha hinwi ang kha khaio. Ebong obo belai kheno nangmani. Sudhumatro Rajkandi area ba Kailasahar elaka simiya. Omo hai khlaiwi kwbangma kami, ya khe ba village, twrwk twrwk ADC elakani non ADC elakao tlangjagwi tongmarok chini mokolo nugo. Sudu voter simiya. Chini je ADC elakani je land, forest land, a forest land ba jute land arogo porjonto se omo hai rok khlaijagwi tongmarok chwng nugo. Mananiya Chairman Sir, 2010 ebong 2005, 2000 rogo bo Sodor Uttor Oncholni Mohanpur Mohokmani bisingo klaijak Bati Phodiksora kami kaisa tongo. O Bati Phodiksora kamio bo chwng wairi wai bar bar chwng nukha je voter list o khai bung phaio ADC ni. Jokhon vote gana phaikhe no bung abono haino hai kaisa withdraw khlai tong thangmarok chwng nugo. Abo bishes khai Left Front ni amalo no abo bisi khe nukjak kha. Sudhumatro rajnoitik phaidani karone Government of Tripura Sixth Schedule rules no violation khlaiwi without kuno notification sara Governor ni kuno onumodon sara jeta ADC Sixth Schedule ni under o kuno demarcation wngwi manya. Exclusion, inclusion khaina thangkha hwnkhe Governor ni permission nango. Ei je pararok, tini Unakoti district ni je pararok ba elakarok, ADC elakani, non ADC elaka o je twlangwi tongmani, obo tini ekta poriskar wngkha mo, ADC no khosor rinani bagwi ekta uklogo birat ekta sorojontro tongo. Boni bagwi chini honorable member Bimal Kanti Chakma je kok samani, ang abono 100% ang somorthon khlaio. High level ekta committee khlaio. Ebong chini je ADC ni je area no teibo pungkhano pungkho babe ebong teibo kaham khlaiwi chwng 10,492 borgo kilometer ni bisingo 7132 borgo kilometer ni je area, obono tai waisa chwng kaham khlaiwi chini tabuk je digital je jug ebong digital ni madhyome chini LRS department wngya khe ba chini administrative abono joutho babe khlaiwi kaham khe area no demarcation khaiwi a jagao chwng jodi kuno kaisa pillar ba je kuno ekta chwng ri mankha hwnkhe chini area no, hwnkhe abo hwnkhe belai kheno subida wngnai. Abo ani kok, hwnkhe ang tei bisi saya, ani kok omono ontoto sudu omo hai somosya rok je wngmano no, wngmani no somadhan khlainani bagwi chwng oro je tongnai jotono jara senior member plus jara chini officers rokno twiwi soi, pas othoba sat jonani kaisa committee khlaiwi abono todonto khaiwi mananiyo Rajyopal wngya khe Rajyo Sarkar bai jehetu tabuk to wanana kwrwi double engine, triple engine, ya o engine no jodi samung phrangwi narwk mankhai subida wngna nang khainani kok korom paikha, hambai. Aboni bisingo kwcham bill chini cooperative department ni licensing control, bo to chini already tini bai 9 din discussion wngnai. Khe tei chini oro village committee, chini chini 8 no. Nine o village committee. Village committee. O jagao, o jagao chwng nukha amendment of section 4. Section 4 ni subsection 6 no chwng obono salai lainai. Khe oro Establishment of Village Committee, 8th Amendment Act 2014, obo 1994 o obo act tubujakmani, swnamjakmani. Thaisingo chini borom gwnang MDC saheb salangkha, Jamisora. Jamisora kaisa 30 family se aro chini mwkhang soliyarok tongo, othocho borokni aroni chairman hwnkhe borokni se reservation. Bar bar chwngno sakha, actually ang puilano chini CM, Honorable CM sir no hambai ma yapharo, chwng tini kaisa o historic kaisa chwng bill tubui tongo, bill wngkha 94 bisi o naidi sabo tong rajyo o. O rajyo o tongnairok tamo khe kwlang thangkha chwngno. Chini bisingo, chini dasingo chwng saka 49 amendment, constitution ni 49 amendment no songsodhon khaiwi Sixth Schedule swnamwi chwngno Tiprasa rok, Tripura ni Tiprasa rokni ha, culture, jotono mwthangnani bagwi, boni hukumu mukumu mwthangnani bagwi borok kisawi tongkha, borokno mwthangnani bagwi Sixth Schedule swnamwi ADC swnam kwlang thangkha. ADC swnam kwlang thangmani, o ADC swnamwi kwlang thangmano kebo da bai khitaro, kebo chekra bai khitaro, kebo hadol bai khitaro wngwi khoto bikhoto chini ADC. Belai kheno khoto bikhoto chini ADC. Obo hai koyek kwbangma act chwng amendment khaina nango. Kaisa kaisa chwng tabo study khai tongo, age tam tamo act khai kwlang thanglaikha, tam tamo khai kwlang, aboni bisingo obo kaisa chwng manlaikha, obono chwng tabo amendment khai tongo. Chini Tiprasa rokni hukumu, chini ha, chini tongthai, chini manthaino khatinani bagwi se ADC leader, ADC no Sixth Schedule amchai hinwi khlai kwlang thangkhe ba, kaisa boni bisingo bahai khe buini dophani bagwi ba reservation hinwi rwlai tonglainani chairman pod rok ba. O buino lachiwi wngya, o party ni kok ya, buino lachiwi thona da hai sano ani chair de kwmano, kwmano hwnwi hai khe naisigwi tonglai khe wngya. Jeta chwng khlai thai, obo khlainani nango. Ang chwng belai kheno kha khamo, chwng 3.5 bosor wnglaijak oro ADC o phailaimani. Oro executive member, CM, MDC chwng wnglaikha. How many bill chwng kaibwswk bill rohor laikha? Chini Sixth Schedule ni ADC ni bisingo jeta chini Tiprasa rokni hamkraini bagwi chithi swikha, bill rohorkha, kaibwswk accept wngwi phaikha? Norok hisa da nai nai. Chwng phaimani ulo koita bill chwngno accept khai rohorkha? Kudu pore Rajyapal, kudu pore state government kaham khaiwi. Pore ang kaisa dristanto, ang administration of justice, abo customary law ni bisingo kwlaio, customary court khaina bagwi chini Tiprasa rok kailai khe, porlai khe, jaga seklai khe, sikok manjak khe borok bichar khainai customary kaisa judiciary court wngna nango. Nini village court, subordinate court, district court, aboni bagwi chwng select committee rohoro. Obo ang kaisa dukhoni kok sana muchungmani hinkhe Rajya Sarkar, Rajya Sarkar 2020 o kaisa notification jari khaikha je o jaga o bo Tiprasa rok borokni custom culture no maniwi o jaga o headman othoba borokni dophani hoda okra, rai, kasko, gaili hwnwi manilai tong. Borok nijera-no state government notification jari khaikha, ani thani o notification tongo. Whereas chorai rokni customary law no kiphilwi rohorkha. Othocho oro chorai rokni customary law notification o tongo. Eta ki, ki dhoroner mane achoron eta? Tabo Ranglong rohorkhe Ranglong ni bo kiphil rohornai. Koloi rok bo halam, Rupini rok bo halam, borok no kiphilwi rohornai. Ei ki dhoroner achoron? Kaje chwng oro, chwng mane oro alliance partner hwnwi tongwi phano, ei je Rajya Sarkar no obo hai acharon no chwng ADC bai khe chwng chwng nai tong mano ba? Ang tini o kok ma samani khe administration of justice ni bagwi chwng select committee ni thani rohornai. Norokni for your kind information, norokno information khainani bagwi se chini actually tabuk jora ADC no ang kaisa samani hadul bai khitaro, chekra bai khitaro, obo hai manse. Ang ageo bar bar o house o saka, 2020 o, aaj theke 24 bosor swkang ADC o bill pass wngo, aphuruni, aphuru ADC o tongo chini tabukni chairman bo saimano, chini oro EM kwtal ex EM chini tabukni MDC Bidyut Debbarma bo saimano, aphuru oroni chief executive member Debabrata Koloi. A somoyo Rajya Sarkar cabinet o approve khaikha. Approve khai noita department ADC no yapharwi risidi. Full yapharwi se line department, including rural development, including electricity department, including DWS, joto yapharwi rini Rajya Sarkar cabinet o pass wngkha, Bidhan Sabha o pass wngkha, Rajyapal assent khaikha, soi rikha, yes, I am very much pleased. Ang ADC no empowerment khai tini ADC no o noita department yaphari ri manmani bagwi ang belai kheno kha tongthogo. Tini 24 bosor wngkha, chwng bo mankha empowerment. Mudu mankha tabuk jora noita department. Social welfare, social education department north bai tolai simi si yang Khowai kwrwi, nini Khowai district kwrwi, West district kwrwi, Sipaijala kwrwi, Gumoti kwrwi, South kwrwi, additional department. Education jono rwkha primary section. Fishery department Dumbur twi simi jono yapharwi tonikha. Rest of other district chini kwrwi. E gula rokno chwng sring sring khe tongwi ya. Ang o kok samani karon hinkhe ei je paisino jeta samani je chini chorai rokni customary law kiphilwi phaimani, tabok Ranglong, theke arong khe teibo koyekta chini tongo. Hingke borok oro sajak oro pradhan samajpati rokno chwng saimiya, rajya sarkar ba pradhan samajpati rokno bata rwdi rwkha. Ang le saimiya, chwng ADC sarkar protek maso 5000 khe joto notified chini samajpati rokno chwng 5000 khe samajpati bata rwi tongo. Othocho borok notification rwmani se borok se tabo chorai rokno deny khai tong, chorai rokno hoda, borokni customary, borokni culture, borokni kristi no rajya sarkar accept khaiya, kiphilwi rohoro. Hingke chwng aboni bagwi o administration of justice jehetu chwng abono kiphilwi rohorkha, customary law no o administration of justice ang honorable chairman sir no sanai, oboni loge loge chwng oborokno bo strongly chwng oro jotono chwng tabuk birodhi bench kwrwikha, chwng strongly abono rajya sarkar bai kok ma bwswk bai kok salai sinai. Chwng bwswk malaikha rajya sarkar bai norok jotono sai mano. Sobse highest urdhboton kortripokho chief minister bai, chief minister bai malaikha, chini dukhoni kok saka, betonni kok sa beton, chini salary allowance chwng tabo withdraw khaina kha. Lachima singcha, abo notification tongo, salary, EM ni salary, MDC ni salary, chairman ni salary, oborok age ekalino rajya sarkar ni MLA bai chini MDC ek, rajya sarkar ni montri bai ADC ni EM ni ek, chief executive member ni salary ek tongmani. Chwng tabuk bwswk man, 26, 27 hajar mano, whereas rajya sarkar ni MLA rok 84 hajar, 85 hajar taka borok bata mano. Chwng notification tong equivalent to MLA equal to MDC, cabinet minister equal to executive member, CM and chairman equivalent to, tamo hinabo speaker tai chief minister. O notification rok respect ya, ekta birat gap. Chwng saka, chini CM saheb kaham kaisa siddhanto nakha, chwngno swliliya. Chwngno swliliya, o bill chwng withdraw khaina sinai. Chwngno swliliya, o withdraw chwng borok, tabo chwng khwnai tongo, 1 lakh 30 hajar taka wngnai khoroksa khoroksa MLA rokni beton. Aboni se tei kwbang wng mano. Wngthun, chwng asugwi tongo. Wngthun, chwng le chini beton no chwng withdraw khaina kha, jonosadharon rokno saui chwng tini withdraw khaina kha o house o je chwng nainai rajya sarkar rok borokni beton no bwswk bangri. Aboni yagulo chwng house o discussion khailainai, chwng tamo khainai. ADC Tiprasa rokno mwthangnani bagwi, ADC no protect khainani bagwi, o hano protect khainani bagwi, chwng right, chini right ma rokno hwnwi man situn hai hwnwi chwngno constitution no special babe amendment khai chwngno phan rwjakmani power, o Sixth Schedule ni power kintu kom ya. Buini Meghalaya hwnkhe thor thor District Council ni siddhanto ni against kuno rajya sarkar thangmaya. Thang naidi history. Bodoland o thang naidi, Lai, Mara, Chakma Council o thang naidi Mizoram. Jodio chikon wngwi mano, ain jokhon twi wngo rajya, naile ang swngwi naikha, miya bo ang bai kok wnglaikha. Nini Meghalaya ni koyekta district council ni EM rok bai ang kok salaikha. Bill pending ni ratio 2%, 1%, 3% ek council o, nini Meghalaya o, nini Assam o, chini oro hwnkhe 99% Chwng bill pass khai rohoro, chwng proposal rohoro, chwng amendment khaio, abono naibo naijakya, pass bo khaijakya. Hwnkhe chwng oro achugwi tongmani, Sixth Schedule ni Bharat ni Constitution no chwng maniwi tonglaimani, obo ereng ereng si bla. Obo tini ADC no aboni bagwino ang hino je ADC no oro tei kichu ya. O ADC no swbai di, ADC ni songrokkhon no swbai di. ADC ni songrokkhon ni kok phaikha tabok. Chakri le tamo wnglainai? Chakri tamo wnglainai, chakri nakha khe ADC tamo wnglainai? Oborok kotor kotor issue bwskango chini thani. Aboni bagwi Honorable Chairman Sir, ang chini CM saheb je bill tubumani sompurno o je bill kaitham chwng Select Committee o rohorlainai, Administration of Justice, land ni kok to tai sai lab kwrwi, land ni je chini jwngjal, norok joto Select Committee jehetu thangnai chwng onek bar bar chwng, tabuk emon obostha, age tai, age o hwnkhe khe somosto land allotment chini ADC ni kortripokho, chini village committee ni kortripokho, ADC ni thani phaikhe ADC abono concurrent rohorkhe EC o pass khaikhe allotment khai. Tabukhe without our knowledge, knowledge sansi chwngno knowledge sansi khaijakya, allotment rijak hwnkhe chwngno acknowledgement rok rohorjak, obo hai obostha bo wngwi tongo. Khe land use, ADC ni bisingni khas, ADC ni bisingni jut, ADC ni bisingni LOT, ADC bisingni forest management. Abo rokno ADC tasing chini Honorable MDC salangkha, chini Bidyut Babu. Actually, khuti ni kailaina nangkha, pala kailaina nangkha tabok. Pala kainani swkang chwng kaisa jara chwng ADC ni member wngwi phainai, MDC wngwi phainai rok chwng strongly determine ma wngnai. Tabukbo chini hasing chwng salkhe chini Honorable MDC Dhirendra Debbarma je ongkha tubumani saka, koyekta boni ani aro tongo abo hai. Tabukbo ani gana gini, ani constituency ni gana gini 20 ta ponchayat tongo, je 20 ta ponchayat ni bisingo Tiprasa rok tongwi tongpaio general ponchayat ni bisingo. Tabi election wngkha borok se ponchayat election se participate ma khainai. Age Jarilwng, Chakmaghat borok sini pekna Jarilwng. Age ADC. Borok Masora Koloi Para, Lembusora, age ADC. Obo hai khe kwbangma a jagao chini yang tamni hathai kuchuk phaising chini Tiprasa rok, tabuk general age ADC tongpaimani. Jodi chwng sai rikha, joto no joto jara oro tongnai chwng, jara honorable MDC tongnai, member tongnai rok, je jani jani jagao tabuk phano general wngwi tongnai, chini Tiprasa elaka ponchayat wngwi tongkha, bo general elaka o thang tongkha ADC, bo general, ang kaisa udahoron sawano, abo wngkha Bormasora Koloipara, general khai rijak, age ADC no vote rwo. Na nogor ponchayat ni, na block ni borok kunu sujog subida man, na chwng ADC borok no kunu kisu ri man. Teliamura bai just adha kilometer thangnai di borok ni lama, kami bising ni lama. Thangnai di borok ni twi ni bebosta. Borok bo thik khaiya, chwng no bo khainani riya. Borok no saka chwng, norok jani jani je jaga tongnai, general ponchayat tongnai, norok joto no swkang SDM o letter rwdi, DM o letter rwdi, Chief Minister no rwdi, Governor no letter rwdi, chwng tai general o ponchayat tai tongliya, chwngno ADC bisingo dai ribai jasdi. Hai hwnwi. Chini joto general ni ponchayat tong tongnai rokno chini dasingo chini honorable, obono ta chini Greater Tipraland, obono chini Greater Tipraland. Kwbangma ha kwmajak. painani bagwi, election o painani bagwi, bahai khe Tiprasa rok oro bo party tong, bono swbainani bagwi yang ni yang phero, ayang khe chini mwkhang solya rok bai dalaro, hai khe swkma bai tabok khe chini khe ayang tina rok, ayang phaisingo. Hai khe kwbai kejek. Kaje, Honorable Chairman Sir, ang haino kiphilwi phaiphinai je Eighth Amendment Bill je chini CM sir je prostab tubumani, bill tubumani, kuno ADC ni village committee o Tiprasa no karwi keboni tai juda dophani chairman ni reservation tongwi manglak ni jeta tubumani abo purno babe ang somorthon khaio, abono jotono chwng somorthon khai agami dino chwng pass khainani bagwi ang jotoni thani koio. Tei kaisa hwnkhe khe license, license to chwng oro age bo onek bar kok salaikha, obono aswk kok salainani nanglailiya, tamni ba chwng bar bar nailaikha, bo bo karjak, oro brandy phalka khe bwswk romjakna abo porjonto dabi phano joto dabaiya. Koloi brandy, Riyang brandy, Tripura brandy da thangkhe kubuni joto joto item tongo Tripura o jaga o, je kono business khainani, je kono product phalnani, aboni ADC bo haino, kintu obo rohorwi bo chwngno gosai de rohorno, chwng oboni tax collect khainani chwngno onumoti rwjorwno. Obo se tabuk khe proshno. Chwng pass khe khai rohorkha, kwbangma pass khai rohorjak, kiphilwi phaiya. Obo hai de kwchai tongwi uno. Obo se tabuk chini sondeho. Aboni bagwi chwng tabuk jehetu birodhi kwrwi kha ba, juralo andolon ma khailainai. Aboni bagwi ang koyo o trade licensing, chini Eighth Amendment Bill, introduction discuss, o chini oboni establishment of village committee, abo tei kaisa hwnkhe to, as per chini constitution, tabuk jebhabe songsodiyo gonotontro choli tongo, chini public account, public account bo haino jehetu songsodiyo gonotontro neat and clean, chwng jotono jobabdehi, chwng jara jonoprotinidhi wngwi phainai, even officer porjonto jara khai tongnai borok jotono chwng jonogonni thani jobabdehi, phole chini establishment kaisa institution, bono run khainani hinkhe boni arthik cleanliness nango, boni accountability nango, boni account, audit, everything as per guideline onusare khaina nango, abono bo haino 21st amendment, abono 21st ya bla, public account, 21st amendment introduction of discussion, abono bahaino ang jotono bal khe pass khainani bagwi lukurok, chini honorable member rokno ang koijago, hwnkhe ang ani kok aswk no wngsithun, phainai salo chini juddo kwbangma o jagao juddo paiya kho, kwbangma juddo tongkho, tabuk porjonto chwng kwthalaimani yagulo phano se chini kwthalaimani yagulo phano se chini phasing tabuk porjonto chini ADC no empower khainani bagwi, ADC ni yak yakung pholok rwnani bagwi, chini ADC elakani sikha bebostha, paniyo jol, lama, current, aborokno chwng khainani bagwi kwbangma school chini paijak, kwbangma jaga twi manya kho, aborokno khlaina bagwi chwng bar bar Rajya Sarkarni Chief Minister, urdhwton kortripokho no chwng tabuk soduttor chwng kaham khe maikha, jodio chwng khnakha, kaisa TTAADC ni financial delegation tei empowerment bahai bobdi porjaye tong, bwswk tamo khaiman borokni kaisa meeting ringjak kha hai kheno chwng nahorwi tongo, aboni bagwi ang phainai salo chwng birodhi o kwrwi kha phano juddo le kintu mwthakjak, juddo le chwng khaima thanglainai, o kok saino jotono hambai, mananiya chairman sir no hambai.